Ba'ax ka wa'alike'ex in láak'e'ex? Kan k kas uláak' u chichil le u ki'ilich t'aan Ki'ichkelem Yuumo'. Ki'imak in wóol táan in taal in tsikbalte'ex u yáax ka'ansajil u tsol kaambalil Biblia u k'aaba'e' Preámbulo de Deuteronomio, u oksaj t'aanil Deuteronomio. Primera de Juan 4:8 ku ya'alike': Le máax ma' tu yaakunaje' ma' u k'aj óol junab K'uji', tumen K'uje' yaakunaj. Le óoxp'éel winalo'ob kéen taako'oba', ka wa'an k xok Deuteronomio. Jump'éel u áanalte'il le Biblia ma' jach tu yutstal u se'ala'alo'. Deuteronomio. Le Deuteronomioa' u t'aan Moisés tu'ux ku tsolik u xikin Israel táanili' u yokol te' paachi' táan lu'umo'. Bey túuno', Moisese' tu k'a'ajsaj ti'ob ba'axo'ob tu séen máansajo'ob te' xtokoy lu'umo'. Ka tu jeel a'alaj ti'ob ka u ts'áa u yóolo'ob ti' le u k'áax t'aan Yuum K'ujo' yéetel u beetiko'ob ba'ax ku ya'alik le u a'almajt'aano'obo'. Ba'ax yaan u yil t éetel? Tumen to'one' k óotmaj tu paachi' Yuumtsile', leti'e' yaan u ts'íik to'on jump'éel túumben kuxtal yéetel táan u bisko'on ti' le paachi' táan lu'um yaan te' j ka'ano'. Leten k'a'abéet xan u k'a'ajal to'on bix u láak'intiko'on Ki'ichkelem Yuum uti'al ka k beet u k'áat óol. Le yáax xéet'il le ki'ilich t'aan t xokajo' ku ya'alike': Le máax ma' tu yaakunaje' ma' u k'aj óol junab K'uji', tumen K'uje' yaakunaj. Yaan máaxe' ku ya'alike' le u K'ujil le úuchben nup t'aano' jela'an ti' le u K'ujil le túumbeno'. Chéen ba'ale' ma' beyi'. Le yaabilaj Ki'ichkelem Yuum k ilik te' túumben nup t'aano', leyli' leti'e' yanchaj te' úuchbeno'. Leti'e' u yaabiltmajun. K'a'ajak to'one' leti'e' ka tu beetaj le yóok'ol kaab yéetel le yáax máako'ob uti'al u kuxtalo'ob ti'o'. Tu beetaj tu yo'olal u nojoch yaabilaj. Chéen ba'ale' Adán yéetel Evae' ma' tu ts'áaj u yóolo'ob u yu'ubiko'ob u t'aani'. Kex beyo', leti'e' máan u kaxto'ob uti'al u jeel biskubáa tu yéetelo'ob. Chéen ba'ale' le k'asa'anil yéetel le k'abáanilo' p'áat tu puksi'ik'alo'ob. Bey anchajik u yúuchul le nuxi'bulkab ba'alo' yéetel le u xi'it'besa'al máak yóok'ol le lu'uma' tumen u tuukulo'obe' chéen k'aas. Ka túun tu t'anaj Abraham, k'aja'an wa te'ex, ka tu beetaj jump'éel k'áax t'aan tu yéetel, lela' t xokaj tu káajbalil le ja'aba'. T kanje' leti'e' leyli' tu kaxtik máax yéetel u beetik u k'áax t'aane' uti'al u ts'íik u paachi'ob ti'. Le k'áax t'aan tu beetaj yéetel Abrahamo' máan ti' le u kaajil Israelo'. Leten leti'e' bin u jo'os le kaaj te' tu'ux paalitsilta'ano'ob te' Egipto. Ka jóok'o'obe' ka jeel a'ala'ab ti'ob le k'áax t'aano'. Ti' Éxodo 19:4 tak 8 ku ya'alik beya': Te'exe' ta wil je'ex ba'ax tin beetaj yéetel le egipcio'obo'. Bey xan bix úuchik in taaske'ex bey ti' u xik'nal koot tak le tu'ux yanena'. Bey túuno', wa ka láaj u'uyike'ex in t'aan yéetel ka ts'o'okbesike'ex in nup t'aane', bin a beetaba'ex in yéeybil kaajal ichil tuláakal kaajo'ob, tumen tuláakal le lu'umo' in ti'al. Te'exe' bin a beetaba'ex jump'éel u ajawil jk'iino'ob, jump'éel jumpaykuntbil kaaj in ti'al. A'al tuláakal le je'el ti' le israelitao'obo'. Moisese' bin u t'an u nuukilo'ob le kaajo', ka tu láaj a'alaj ti'ob le ba'ax túuchi'ta'ab ti' tumen Yuumtsil ku ya'alo'. Le israelitao'ob túuno' tu nu'uktajo'ob yéetel jump'éelili' t'aan. Yaan k beetik tuláakal le ba'ax ts'o'ok u ya'alik Yuumtsilo'. Moisés túune' tu bisaj ti' Yuumtsil u nukt'aan le kaajo'. Chéen ba'ale', kex bey tu nuuktilo'obo', ma' bey tu beetilo'obo'. Sa'at u tuukulo'ob ti' uláak' ba'alo'ob ka j lúubo'ob ti' séen k'aak'as k'eba'ano'ob. Tu xu'ump'ajto'ob Yuumtsil. K'aja'an wa te'ex ba'ax t xokaj ti' le u áanalte'il le Isaías tu yáaxil k'iinilo'ob le ja'aba'. Ti' Isaías 1:2 tak 13 ku ya'alike': Ka'an yéetel lu'um, ch'éen xikinte'ex ba'ax ku ya'alik Yuumtsil. Tin tséentaj in paalal tak ka j nuukchajo'ob. Ba'ale' leti'obe' j k'o'oxchajo'ob ti' u j ma' u'uyaj t'aanilo'ob. Wakxe' ku k'aj óoltik u yuumil. Burroe' ku k'aj óoltik xan u kúuchil tu'ux ku tséenta'al tumen u yuumil. Ba'ale' Israel in kaajale' ma' tu k'aj óoltiken, ku ts'o'okole' mina'an u na'at. Kex buka'aj ba'axo'ob séen beeta'ab tu yo'olalo'obe', ma' tu k'áaj óolto'ob yuum K'uji'. Kex beyo', u yaabilaj ki'ichkelem le yuume' ti' yaan tu yéetelo'ob uti'al u kaxta'alo'ob uti'al u to'okolo'ob ti' le k'aaso'. Ba'axten ku beetik K'uj beyo'? Tumen u yaabilmo'on. Tumen ba'ax u k'áat leti'e' u bisikubáa ma'alob t éetel uti'al u ts'íik to'on u ma'alobil ba'axo'ob u beetmaj uti'al u yantal to'on jump'éel ma'alob kuxtal, ma' chéen way lu'ume', tak te' tu'ux u k'áat u biso'ono'. Números 14:20 tak 23 ku ye'esik que ma' tuláakalo'ob ooko'ob ti' le paachi'ita'an lu'umo'. Yuumtsile' tu nuuktaj: Ma'alob, tene' kin sa'asiko'ob je'el bix ka k'áatik teno'. Ba'ale' jach tu jaajil je'el bix xan teen kuxa'anen yéetel je'el bix in nojbe'enil u chupmaj tuláakal le lu'uma'. Mix juntúul le máaxo'ob tu yilajo'ob in nojbe'enil yéetel le máaktsilo'ob tin beetaj Egipto, bey xan te' xtokoy lu'uma'. Tu túuntaj óoltajeno'ob xan ya'ab u téenel te' xtokoy lu'uma'. Mix xan tu ts'o'okbesajo'ob in tsolbe'en t'aane'. Ma' teen u yilo'ob le lu'um tin séebchi'taj ti' u máanja'an ch'i'ibalo'obo'. Mix juntúul ti' le kúulpachkunteno'obo' bin u yile. In láak', uti'al ma' u yúuchul to'on beyo', ka k xok le Deuteronomio. Ko'ox payalchi'. Ki'ichkelem Yuum, táan ki'imak óol tumen táan k jeel u'uyike' teche' a yaabilmo'on. Kex buka'aj k'asa'anilo'on, kex buka'aj k'eba'ane', teche' táan a kaxtiko'on uti'al a ts'áa to'on a a'almajt'aan uti'al a beetik jump'éel k'axt'aan t éetel. Yaan to'oni' ka k je'ek ich, ka k je'ek tuukul, ka k óot le ba'ax a k'áat a ts'áa to'ono'. Ka máanko'on je'el bix a k'áate', ka kuxlako'on je'el bix a wa'alike'. Beyo' ka uts k k'am tuláakal le paachi'ob a wa'almajo'. Táan k k'áatik teech tu k'aaba' ki'ichkelem Yuum Jesucristo. Beyo'. Amén. Kaláantaba'ex in láak'e'ex tak tu láak' múuch' k'iino'obo'.